Nta équipe ufise, niho ukimanuka, ariko bayi sélectionné muri équipe nationale Intamba mu Rugamba. Yari ibintu bidasanzwe. Bakimara gusélectionna, mubona mwumva yuko mugira muje guserukira Intamba Burundi muri CECAFA, wiyakiriye gute nk'umwana wa ruguru? Wari ufite imyaka ingahe ico gihe? Ico gihe nahise 16 ans. Nk'umwana wa ruguru, wiyumva gute? Je ku bwanje nabibona nk'igitangaro, ko si naguma numva amakuru gusa, abakobwa bakina, nkabona none nanje ahantu nzohashika gute? Wasanga urikina n'abahungu cyane wewe? Wasanga ndiko ndakina n'abahungu, mugana horo narazikina. Yego. Ariko nta gihe vyigize kuba donc bikuzanira bikubira intambamyi, kuba kumbura ukunda gukina mu bahungu, abahungu bakwinuba, abakobwa usanga byameze gute? Oya, ahubwo je mu kibana abahungu barankunda, kubera ko je mu bantu twakuranye nta bakobwa bari barimo, urungano rw'iwanje n'abahungu gusa. Ah, tugakina, je abahungu batambonye ntibakina. Oya pe, ntibakina. Ari abahungu? Ego. Bakenda kurindira umukobwa? Nariyeremanye nikomeye, nariyeremye ikomeye, bakandindira tukajana, kandi ugasanga ndi kumwe na mu bahungu, ndi umukobwa, ndi umwe bwa nta bari bambonye ukuntu nkina, avuga ati: "Uwo mwana vraiment arabize kazoza, ari nkamwe abantu bamushigikira." Hama barahamagara rero équipe nationale 2015 nyene. Équipe nationale? Yes. Ico gihe wararonse Ata na équipe? Nta équipe nari mfise je, bari bamboneye aho nyene, aho kwiyo match. Hama nyene ndakina gusa mu Baswahili, navuga ati: "Haye kweri." Akina amaswahili? Nyene ukimanuka ntucubona abantu bose bavuga Igiswahili, nawe uri umunegu munumi. Ndude. Nilikuwa nude, nakuma numye, nta kintu na kimwe nashobora kuvuga. Yeah. Tukimara gushikayo déjà, hoho wavuga ngo utinya ngo ururimi, hari naho vyagenze gute? Haca kubera ko navuye muri Tanzania ndakajanja, haca hakora ubujanja. Hari je nagumye numva ati ururimi rwa football ni rumwe kazi, niko kazi kanje, ubu niwo mwuga wanje. Agafaranga ni sawa. Sinidoga. Uri mu Je bakobwa nkomeye, nta na kimwe. Uri mu bakobwa bakina football b'abarundi kazi bameze neza. Bameze neza se ku mufuko. Ko muri Egypte barakwemera. Apana kuvuga muri Egypte baranyemera, none banyemera gute? Ego, umuntu azokwemera kubera bamweretse ishusho. Yes, kubera ko muri bon, kubera ko ushoboye. Yes, welcome ladies and gentlemen, muraho, murakomeye, nizera ko meze neza muri hose, mwiriwe canke mwaramutse bivanye n'aho muherereye. My name is Frank the Answer, iyi ni Magic Channel TV. Umunsi udasanzwe aho turi kumwe n'umuntu adasanzwe, reka ndamutse ko abari mu Burundi, abari mu Rwanda, muri Congo, muri Tanzania, muri Kenya, i Buraya, muri Amerika ndetse n'ahandi, tutibagiye n'abari muri Egypte. Ndabashimira cyane gose. Turi kumwe n'umutumire adasanzwe, n'umukinnyi akomeye mu bakinnyi Abarundi, Uburundi bufise, Intamba mu Rugamba bufise, katuraza kuganira byinshi bigiye bitandukanye. Turaguha ikaze. Shibo. Umeze neza? Meze neza. Uramutsa kwanza abakunzi ba Magic Channel. Ah, ndabaramukije abakunzi ba Magic Channel. Umeze neza cyane? Meze neza, ndakomeye. Urabona nawe ko ari ubutungane. Hano mahoro menshi. Yitwa Sandrine Niyonkuru, ni umukinnyi akina muri Egypte, mugabo kandi yatanguye mu équipe yo ngaha mu Burundi menshi, benshi muramuzi, kandi n'umukinnyi akomeye atsinda ibitsindo byinshi. Araza kutubwira ibanga ryiwe kingena agomba atsinda ibitsindo, atsinze ibitsindo bike mu match ni bibiri, aho onya atahababaye gose. Aza kutubwira ku rugendo rwiwe rwiwe rutandukanye, aho kwa rutangwa kumenya kwanza Sandrine ni muntu ki. Entre temps bakwita Samantha? Yeah. Kubera Samantha? Samantha ari umupadiri, yari naziri. Ah, kubera? Sinzi. Cyangwa usanga Sandrine Karama. Kubera ko hariho umuzungu mu buke yitwa Samantha. Rero amaze kumva iryo zina, nanjye naragenda gukinira mu buke sometime, nta muntu carambwira ngo Samantha, Samantha. Gushika none munsi benshi barari kwiyita kandi uraryishimiye. Ntabwo ari. Yes, Sandrine rero ni muntu ki? Yavukiye hehe, yakuriye hehe? Ah, Sandrine ni umwigeme umurundikazi yavukiye i Muramvya muri komine ya Kiganda. Yego. Watanguye ibintu vya football imeze gute? Wakuze uri umwana ameze gute d'abord muhira? Ah, muhira je nakuze ndi umwana akunda gukina, nakuze ndi umwana ataguma hamwe, nakuze ndi umwana urunganwe rwiwe rwari urw'abahungu. Ya. Umwanya wose wasanga turiko turakina, ya vyadukiraho nyene kubikunda vya cane. Imikino myinshi, abakobwa benshi iyo bakiri bato bakina amahoro, bakina amashanje, bakina biki, abahungu nabo ugasanga ebana bari mu bindi bintu vyabo b'imipira. N'ibindi bintu nyene oh, imikino y'abahungu. Wasanga urikina n'abahungu cane wewe? Wasanga ndiko ndakina n'abahungu, mugana horo narazikina. Yego. Ariko nta gihe vyigize kuba donc bikuzanira bikubira intambamyi kuba kumbura ukunda gukina mu bahungu, abahungu bakwinuba, abakobwa usanga byameze gute? Oya, ahubwo je mu kibana abahungu barankunda, kubera ko je mu bantu twakuranye nta bakobwa bari barimo, urungano rw'iwanje n'abahungu gusa. Hey, muhira. N'abagiye kuhaba baje ubu, abandi nabo n'abansumba. Uvuka mu muryango w'abana bangahe? Indwi. Uruka ngahe? Wanyuma. Uri umuhererezi, ab'imbere n'abahungu n'abakobwa baracanze? Abo n'abakobwa gusa. Mu muryango iwanyu, kugira ngo kumbure wisangane ino mpano yo gukina football, vyari bimeze gute? Hari umuntu yoba yarigeze gukina? Vyari bimeze gute? Papa naramubajije, arambwira ko bigeze kubikina, mugabo yakina rimwe nyene byo kwiryohera, niko babivuga. Yes, bro. Ukimara gutangura rero gukina football, watanguriye hehe? Umunsi wa mbere wumva ko no cenda ndiyumvamo ko ushobora gukina umupira w'amaguru, vyari bimeze gute? Vyatanguye gute? First of all, je kuva nkikiri mutoya abantu barambwira ko mfise ingabirano, ariko kubera ko bimwe by'ubwana muragiye gutembera, ugasanga agasozi kamwe kagiye guhura na kariya gasozi, tugakina. Je abahungu batambonye ntibakina. Vya vrai? Oya pe, ntibakina. Ari abahungu? Ego. Bakenda kurindira umukobwa? Nariyeremanye nikomeye, nariyeremye ikomeye, bakandindira tukajana, kandi ugasanga ndiko nkina mu bahungu, ndi umukobwa ndi umwe, ndiko nkumpura n'abo bandi bahungu bari kuri uwo wundi musozi, ndi umwe. Sinagira ubwoba kubera nakina ibintu nkunda, wumvamo. Naho sometimes wasanga abavyeyi batariko baranshigikira, kubera bavuga ati akana kacu nakaguruguru karayerera nikaguma hamwe, ariko buke buke bagiye barabona yuko ntashobora kuvamo ikintu. Hanyuma hariho iyindi ekipe yitwa Traité y'Ikiganda y'abahungu, niho kenshi wasanga bo ikibuga cacu kiri ahantu mu mwonga gutya, nka kurya ko mu vyego. Rero muga hajya mu vyego, ubona ko hagera ahantu hakaba hari akantu zera kameze neza, ariko jewe ni ku musozi, donc hariya munsi hariya abantu nabo bari hejuru gutya, basanga bariko bararaba. Kenshi ugasanga niyicariye kuri iyo musozi, ndiko ndirabira abahungu ukuntu bakora ama entraînement. One day haca umupadiri yitwa Willy, ariwe burya nakubwiye yampaye iryo zina rya Samantha. Niwe yabonye yuko mfise ikintu muri jewe, ariko mbura ahantu ndacerekanira. Hanyuma one day arampamagara ati manuka ngaha. Naramutinya. Yari umuzungu? Eka, ni Umurundi. Ah, yari Umurundi, aha. Naramutinya ukuntu yari ameze, je naramutinya kandi naratinya, nari nkikiri muto déjà. Kamwe wari ukiri muto. Hanyuma arampamagara, ndagenda, ngiye nkagarukira harya no mushigire, ngaca nsubira inyuma nkiruka. Ikintu cagiye kunkuramwo ubwoba, yambwiye ati ugasubira kwiruka ntusiga, kubera nawe nyene yarakina football. Aravuga ati je ntitwirirwa turiruka, reka amagara arazi ntankubita. Arandamutsa ngo witwa gute? Ndamubwira. Uvuka hehe? Ndamubwira. Kwa ngo none urashobora gukina? Ngira yego, ndabishoboye. Ngo no gushiramo ngaho gukina, donc mu bandi bahungu. Abahungu. Kandi abahungu bose bambaye ibirato, mbwa je ndi miguru wazi. Miguru wazi. Nyene ndajamo, arabona yuko ntinya, kubera ntinya ko bamponyora kubera atakirato nambaye. Doje entraînement, aca arantwara muhiri wabo aho bari baba mu gipadiri, arampa amamayo, arampa n'ibirato. Ariko muri ico gihe je nibaza yuko ivyo bintu vyari bisa yari asanzwe yarabiteguye, Yarabiteguye. canke yari asanzwe abifise, yarabiguze, Canke avuga agufise ati ku hariho mugambi. aba petits, canke hariho aba petites canke aba petites nzobiha, nzoba mbona ko bafise talent ariko badafise ubwo buryo. So rero je nta buryo nari mfise, ariko guhera ico gihe nta kintu c'uburyo ca équipement nigeze nsubira kubura. Rero novuga ko ariwe yambonekeye nk'umugisha, niwe yambereye ijisho cane muri football, kubera ko hariho na ekipe yitwa Ramba yo ngaha mu Ngagara nyene. Sinzi quartier yari irimo ico gihe. Ndibuka baraduze ruguru Kiganda nyene, bari kumwe na Arsene Bucuti. Arsene Bucuti. Nawe nyene yaratangaye abonyemo umukobwa mu Ukinye mu bahungu? Yego. Ekipe yavuye i Bujumbura ije Yes. gukina hariya, Yarankinishije. uca ukina mu bahungu. Yababwiye, uwo mupadiri yarabwiye ati umukobwa atekereza gukina. Mugabo yariko yabigize kugira ngo ya publicité, abantu bavuye Bakubone. Bujumbura babona aka kana kariko karakina, kandi kakakina uko hari igihe usanga ararose chance bakamutora. Aho iyo chance sinayironka rero, narakinye muga sinaronka n'uwumbaza ati bimeze urafise gute? Équipe bimeze gute? Ah, bigenze uko turakinana na tour, twayikiniye ngaho kuri centre technique, kikiri ikibuga gishasha. Hanyuma rero niho abantu baca bambona. Bambonye ico gihe asha hari 2015. Hari 2015. Hamwe bari ibintu bitari bimeze neza hano. Hama nyene turakina, ca tugenda batubajije nyene, barambaza gukina hehe. Patiri arabwiye ati nta équipe afise, ahubwo turiko turayirondera. Acahura rero n'uwo mupati, n'uwo mu coach Dani, ngira uramuzi. Dani, yes. Yerekeje équipe féminine y'abakobwa. Ico gihe yakoca iyi équipe? Ico gihe ntiya Nta équipe yari no afise. gukina, ahubwo yari yarahagaritse. Gusa yari yaviriyemwo muri la Colombe. Muri La Colombe, yeah. Hama aranshikana, baravugana, bari bambonye ukuntu nkina, avuga ati uwo mwana vraiment arabize kazoza, ari nkamwero nk'abantu bamushigikira. Hama barahamagara rero équipe nationale 2015 nyene. Équipe nationale? Yes. Ico gihe wararonse Ata na équipe? Nta équipe nari mfise je. Bari bamboneye aho nyene, aho kuri iyo match. Hama uwo mupadiri niwe narari iwabo. Hama mabona papa wiwe baba ku Musaga. Ah, uwo mupadiri. Eh. Ah. Yarankura muhira akanzana kuri entraînement, akankura kuri entraînement akantahana. Rero niho umunsi bamwe baca bamutelefona ati woshobora kutuzanira wa mwana tukamutesta muri équipe nationale tukaraba. Baca barampamagara, niwe yantwara ku ma entraînement, antwara ansubiza inyuma. Hama nyene ndakina gusa mu Baswahili, navuga ati haye kweri. Akina Maswahili. Nyene ukimanuka ntucubona abantu bose bavuga Igiswahili, nawe uri umuntu umunumye. Ndumve. Nilikuwa nunde, naguma numye, nta kintu na kimwe nashobora kuvuga. Je nyene ndumisha, ndakawuka. Bimwe nyene vyo kwihagarara ko vya ruguru ruguru, ndavuga ati "Ah, sitoboi kabisa." Ariko umupira je narinzi, ni ukuri nawe i Bujumbura ni benshi novuga ko nari nsumba. Kiriya gihe kandi gusa hariyo abakinnyi benshi bakomeye cane. b'abakobwa. Cane. Surtout bari muri La Colombe, Fufila. Yes, bari bakomeye, mugabo nanje nari nkomeye. Bon, Je we kubera gusa ko wari nari ukiri mpabona mushasha. bwa bwoba, mvuga ati n'abantu ururimi kwanza mvuga Ikirundi. No kuba ukiri ndude. Abandi bivugira Ibiswahili, je ndavuga iki? Nyene ndaguma ngaho, coach Dan akaguma ambwira uzomenyera ni buke buke. Natwe ntavyo twari tuzi, nabo nyene ico gihe Igiswahili ntaco yarazi. Kandi yari wo kumusaga kandi yarivukiye, uzobimenya. Padiri akaguma ambwira ati uzobimenya, nta na kimwe we gusa. En fait, complexe wari ufise ari y'ururimi. Y'ururimi, ibindi byose navuga ati mafu. Ntaco bangira. Ntaco bangira, ntibamvuna, turavunana, namenyereye gukina mu bahungu, nta mukobwa aza kuntera ubwoba. Nyene navuga ko ako kantu karamfashije, kubera ko iyo sélection bamaze kwigira, narabayemo umuntu wahigira ivyangombwa kugira ngo tugende guserukira Uburundi muri CECAFA. Nta équipe ufise, niho kimanuka, ariko bayi sélectionné muri équipe nationale Intamba mu Rugamba. Yari ibintu bidasanzwe. Bakimara guselectiona, mubona mwumva yuko mugira muje guserukira Intamba Burundi muri CECAFA, wiyakiriye gute nk'umwana wa ruguru? Wari ufite imyaka ingahe ico gihe? Ico gihe nahise 16 ans. Nk'umwana wa ruguru wiyumva gute? Je ku bwanje nabibona nk'igitangaro, ko si naguma numva amakuru gusa, abakobwa bakina, nkabona none nanje ahantu nzohashika gute, nzohashikanwa nande? Ah, iradiyo ntiyamva ku gutwi, naguma numviriza amakuru y'inkino. Uve kwa kuvuga. Nkaguma numva bariko baravuga abakobwa, nanje kubera iki nanje basi ntogenda ngo nanje nkine ndabe ko nobishobora? Hama nyene izo chance zica zirangwa ko abavyeyi ntibanyorohereza, ahanini papa na mukuru wanje. Mama wewe Yari vyari bisanzwe. bimutwara, ariko papa na mukuru wanje abantu Ico gihe CECAFA yabereye hehe? Uganda. Mwagiye n'imodoka canke indege? Imodoka. Mwagiye n'imodoka. Ukimara guserukira Uburundi, ni iteka ridasanzwe ku mwana atagira équipe, ku mwana akiva ruguru. Muri famille bavyakiriye gute? Bararyohewe cane, bararyohewe cane, kubera ko ntibari bavyiteze. Hanini tubona équipe abantu ba ruguru, umwana wabo amaze gusohoka aragiye ahantu. Kumbura arazanye aka enveloppe, bakabonye, ntako bari biteze, bavuga ati: "Uno mwana ifuko tumutera intege, hano hantu arashobora ku Nivyo vyaciye bitangura kuba kuva ico gihe, hamwe naho ndyamye baramvyura: "Uno musi muja muri siporo." Babandi bahora babikubuza. Ngo umukobwa wa naka yasaze, iki n'ibiki. Ubu ntavyo bavuga, ahubwo bambonye baravuga ati: "Uradutwarira abandi bantu." Mukiva muri équipe nationale, wacuronka équipe? Ego. Wakindi baronse équipe? Nagiye ndayifisemo, gasa nibwo bwatanguriye kuyikinira. Yari inde? Ira Colombe nyene. Yari La Colombe. Muri La Colombe urumva bon, wari ugiye mu bandi bantu rero, wari umaze kuba kuronka experience ntonya, wari umaze kuba umukinyi kuko yuzuye. Hari ibintu byinshi wize, hari byinshi byaguciye intege. Ukimara kubona gushika muri équipe ya La Colombe, ibintu wabonye utari witeze vyari bihe? Ibintu nabonye ntari niteze, kwanza ukuntu banyakiriye. Ukuntu banyakiriye, je nari mfise complexe yuko mvuye ruguru nkaja mu gisagara baca banyinuba. Ariko nabonye banyakiriye neza. La Colombe vraiment navuga yuko yambereye famille nziza ku ndero, ku bumenyi, byose. Wakuye experience kandi nini. Cyane. Saison ya mbere ukinye, waronse uyuhe mwimbu? Saison ya mbere nakinye, ndibuka yuko nagize saison nziza. Wakina hagati? Naho tutatwaye igikombe, je sinari mfise aho nkina. Uyu mwaka 2016 ni Fufi yagitwaye. Yeah, ndavyibuka. Ariko ni Fafira. Kuko ico gihe sister wanje niyo yakina. Umwimbu wawe wari umeze gute? Kiri muri La Colombe nyene. I saison ya mbere, nubwo uwiwawe personnel, apana wa équipe. Drama pa, umwimbu wari umeze neza, kubera ko iyo umaze guhora muri équipe ushobora gukina, bashobora aho byanse niho baca bagukinisha, aho uba ufise ikintu ufasha muri équipe. Parce que bavuga ati: "Hako dushiramo uriya ari hanze aze ngaha, reka we tugushire ngaha, uriya tumusubize hariya uvuye." Ya, niko novuga yuko nivyo byarampaye experience cane yo kwiha icizere, yo kubona yuko nshoboye, yo kubona yuko nshobora kuronka nanje abantu banyizera, akavuga ati: "Utabaye ngaho uraba ngaha." Indege ya mbere wuriye ugiye guserukira Burundi yari iyihe? Yari Djibouti. Mwari ugiye gukina muri Nari ngiye Djibouti? Muri Djibouti, ya. Aha. Ucinurira mu ndege vyari bimeze gute? Vya vrai, ukuguru kuranyurije? Nyene aba ari umunezero, ari n'irya mbere, uranatangara hamwe wibwira n'abavyeyi bakabipinga ngo ntibibaho. Iya, ariko mu nyuma urumva bavuga ngo ata foto ntacabaye. Maze kwereka ipica, bavuga wa Ati mwana nayo wacu. Bica biragenda uko, turagenda turakina, turagaruka. Benshi mu Burundi baravuga ko football atakirimwo, aba mu bahungu canke mu bakobwa, aba ari ukwinezereza. Eske niko bimeze? Football mu Burundi iri ku rwego rumeze gute kugwa ku bwawe? Football y'u Burundi, nibaza yuko uko natanguye jewe ku myaka ku mwaka natanguriyeko n'ubu aho mbona bigeze, ubu navuga ko hariho évolution. Watanguye bimeze gute? Muri rusange football yari imeze gute? Ese urabona ko umuntu yogira yoba afite ivyizigiro yuko azohava avamwo umuntu? Kubera ko mu bakinyi b'abigeme ntitwari bwabona umuntu yagiye mu kindi gihugu kubera football. Ya, Dada nta ntiyari n'umwe. bwigera asohoka hanze? Muri football bimwe Yasohoka muri basket. Ngo asohokeye igihugu? Oya, canke ngo barakuguza uvuye muri équipe ugiye muri iriya. Oya, ivyo nibuka nuko bakina ama FEASSSA, arya ama équipe y'amashuri aba yarabaye aya mbere, ugasanga baragiye. Wakina ishure wewe? Nageze Irihe? guserukira ETG. Wize ETG? Oya, niga muri Christian Igitega. Hamusha userukira? Nserukira ETG. Aha. Yari nka équipe nationale, barasélectionne, ububizi niwe batwara. Ndibuka ko ico gihe naho nyene nari nagize ibihe vyiza, turatwara igikombe. Uwo iryo shure twari twaserukiye twarahitana igikombe. Mwari mwakiniye he? Mu Rwanda. Mwari mwakiniye mu Rwanda, yari FEASSSA? Yari FEASSSA. Yes, kuko ndibuka ico gihe hari amashuri menshi, za Ritari Ngozi, ko ama équipe yarakomeye, yari Ritari, yari ETG, indi équipe yari ikomeye yari zihe? Izi za Semba ziye zigiye gukomera ubu. Simba ziziye gukomera ubu unye. Yeah. Mu nyuma yaho waragiriwe amahirwe, urava muri équipe yo mu Burundi, uraja gukina hanze y'igihugu. Vyagenze gute kugira ngo kaje kuja d'abord gukina muri Tanzania imbere yo kuja muri Egypte? First of all, je navuye muri La Colombe nerekeza muri Fufira. Yeah, navuye muri La Colombe nerekeza muri Fufira. La Colombe nakinye imyaka 3, saison 3 donc. Muri Fufira naho ndahakina saison 2. 2. Yego, saison 2. Ntaba mu nyuma nyene ni bimwe vy'chance nakubwira, nkuko wowe twoshobora kuba uri umujournaliste kandi uwo muntu wewe nta bujournaliste yari arimo, nkuko wowe ushobora kwandikira umugenzi wanje akina football, ukamubwira ati: "Bite, ni sawa, umeze neza? Jewe mba muri Tanzania, ndabize équipe ikina deuxième division, est-ce que mushobora kuza kudufasha tukaraba ko yoduga?" Hama uwo mugenzi wanje arambwira ati: "Je narose abantu muri Tanzania kubavuga ati twashobora kuja kubafasha kuduza équipe yabo." Jewe ndamubwira ati: "Bazoturira déplacement, bazoturira ibitamburisho ko atavyo dufise." Aravugana nabo, baremera kubiriha. Sina kibazo. Je ndavuga ati jewe kubera n'ishure wari uwo mwaka wa mbere wa nyuma. Wa nyuma. Ndavuga ati: "Ok, tugende." Donc nari nahejeje ishuri. Ndavuga ati jewe tuzobe baturira déplacement, bakatufasha no guhiga ico cangombwa, jewe turagenda, parce que hari no muri vacances, ntaco ndiko ndakora. Ntabwo tugende, kumbura hari igihe wosanga ndarose équipe. Ndibuka ico gihe navuga ntiyari yoroshe. Ntiyari yoroshe, nta rurimi je narinzi, naringiye mu Baswahili, je nta rurimi narinzi. Kwera imyaka 5 wari umaze i Bujumbura n'ubundi. Nari ndayimaze, mugabo ka kandi ko kwiyemera ngo wubahuke kuvuga ntako nari mfise. Ntako nari mfise, ahubwo nagiye kubimenyera ndi hariya neza. Notion nari ndayifise, muga naratinya kuvuga. Nagiye kubimenyera maze kugira muri Tanzania, niho nyene ho ikintu cyose bagisaba mu Giswahili, urumva wacugira effort zo kugira yo ngo kukimenya paka. Yari équipe ya deuxième division? Deuxième division. Uwo mwaka vyagenze gute? Umwaka twarakinye, ariko ntitwashoboye kuduga, twaviremo muri demi finale. Umwaka wa kabiri? Umwaka wa kabiri naciye nkina première division. Washoboye nk'indi équipe ariko? Naciye ndonka équipe. En fait wagumye wevoliwa buri mwaka, nta mwaka n'umwe wigeze ugupfa ko ubusa. Muri wewe ni izihe nguvu wakoresha uri muhira? Bon, nivyo uri mu kibuga kwa abari mu kibuga, mugabo uri muhira nizihe nguvu wakora? Esprit wari ufise zari zimeze gute kumbura kugira ngo mu kibuga uze kuza uri wundi muntu mushasha? Kwanza jewe je ndi umuntu akunda sport. Rero iyo maze kuronka ikintu kimotiva, hoho mpakwa kurarayo canke nkirirwayo. Rero navuga yuko narabikunda kandi ibintu vyari bimbaye ko hari hambaye ko ibintu nanje nari nifuza, kubera ko nari namaze kubona ngaha mu Burundi kugira nze ndonke umuntu amvugira, mbona n'abansumvye atabo bari bwaje, bo nyene bari bagiye nyene gusatira uko nyene. Ndavuga ati ko nanje nca ubwenge ngende. Muri make mu Burundi abantu benshi barazi football, ahubwo babura kuri ko badasohoka hanze. Nibaze yuko za chance no kutagira umuntu ashobora kukuvugira, ya aba manager donc ntabwo dufise. Uri muri Tanzania, saison yo muri première division urayikinye, ariko mu nyuma kandi ucura nk'amahirwe yo kuja gukina muri Ethiopia, oh plutôt muri Egypte. Yes, ucura nk'amahirwe yo kuja gukina muri Egypte. Egypte ucuzura igikoko ukijya gukina. Bon, déjà urahinduye, ntugiye mu Buganda canke muri Kenya. Ugiye mu bandi bantu bafite urundi rukoba, bavuga ibindi bintu tutazi. Wiyakiriye gute ukimara kuronka demande yo kuja muri Egypte? D'abord demande yaje gute? Je demande yaje ndi ngaha mu Burundi muri vacances, ivuye muri Tanzania, bambwira ngo witegure bashobora kutabandaniriza ngaha. Je navyakiriye nk'indoto, kanavuga ati jewe bishoboka gute ko atari je nshoboye muri bajya bose, je bondungika gute? Kandi nta nimero nari mfise iri fixe ati wewe ni iwawe. Oya. Aho babona bigoranye niho baca banjana. Rero ndavuga ati reka ndavyakire ko atari bibi, reka ndabishire mu mutwe, ndabimenyesha. Natanguye kubibwira papa, ndabibwira mama, nabwira ati jewe munsengere, hari igihe usanga simbandanirije harya ndi. Rero ngira Imana yarumvise isengesho ryabo, biratungana, ndagenda muri Tanzania. Ndibuka ico gihe twari dufise match, yari ibintu birya bintu vya Simba Day, twari dukina na Simba. Tugenda, ndibuka naciye ngenda bere n'indege, baciye bandira indege. Nyaruka nyaruka. Ndagenda niyo ndege gusa. Nagiye niyo ndege kubera ko nari ngiye no guhiga ibikaratasi kugira ngo nshobore kubandanya. Hama ndagenda. Je nkaguma ndabaza, nari nasinye bimwe byo kuri telefone, umuntu ashobora kurungikira contrat kuri telefone, ugasinya, nawe ugaca ubifotora, ugaca usubira ukabimurungikira. Bijya nari namaze kubiheza, nafata none ko nzi ko bisaba présence physique, buriya noba narasinye. Ubwo ni wame. Je naguma nduta nyene, mvuga ati ntibibaho nyene. Mu nyuma ngeze muri Tanzania, turatangura na shampiyona, mbona sindagenda. Ukwezi kumwe kurahera, amezi 2, amezi 3. Papa akaguma ambaza: "None byaraheze, byagenze gute none kutagenda?" Nkabwira papa nti ndacarindiriye, ariko mbajije umukoci ubu nyene yampaye iyo information, namwe: "None coach, bimeze gute? Eske nzogenda canke mbwira?" Arambwira ati: "Wowe ariko wowe wagiye, ahubwo uwo batumye abikore yabikoze nabi." Rero bica bisaba ubanze urindire, basubire babikore neza, babikoreshe. Ntabwo ati: "Ah, okay." Wumva icizere aho kiratanguye kandi kuza. Kuragaruka. Baracamfise kagatima. Hanyuma nyene haragira ico gihe kiragera, barandungikira billet d'avion, kuko natanguye kuvyemera mbonye billet d'avion. Avuga ati uku niko Ndavuga kuri. ati vya bintu biri serious. Ubundi bwo ata billet, je naguma mvuga ngo ububeshi, ntibishoboka, kuko narabona nta nzira n'imwe je ndiko ndakora, canke sinzi n'bimwe nyene vya bindi bavuga ati nta muntu yibona ko ashoboye. Ariko je ku bwanje naravuga ati vraiment ntaco ndiko ndakora cotuma je nshika hariya ngo ndenge aba bantu bose. Egypte ukimara gushikayo, déjà hoho wavuga ngo utinya ngo ururimi, hari naho vyagenze gute? Haca kubera ko navuye muri Tanzania ndakajanja, haca hakora ubujanja. Hari je nagumye numva ati ururimi rwa football ni rumwe. Buriya football ururimi ni rumwe, bahindura ego ururimi bararuhindura, muguru nivyo ariko barakubwira, kuko ntibakubwira biyande yo ya football. Oya. Canke nimba ari ico utumvise, urarindira abandi bakagira exemple, nawe ugakurikira ukayikora. Haba mu nyuma usanga babimenyereye. Ururimi, eske kumenyerana n'abakinyi mu kibano, donc aho muba, vyari vyoroshe? Ikibano ca je nticangoye, vyari vyoroshe. Barankunda kwanza ubwa mbere. Narashitse, vraiment barankunda. Wasanze abirabure bangahe? Nta n'umwe, nije nawe wa mbere. Bose barabarabo? Ni wowe nyene umwirabure wa mbere yaragiye gukinirayo? Mm. Saison ya mbere, kwa tuje kwa kuri match ya mbere, match ya mbere ya championnat yari match imeze gute kuri wewe muri Egypte? Navuga ko yari match, kubera ko ubwa mbere nkikishika naramaze match zishika kuri 4 ntarakina, ibyangombwa vyanje bitaratungana vyo mu fédération. Izo match zose 4 nabonye zose barazitsinze, twari mu kibanza c'10. Rero kugira ngo jewe nje gukina ubwa mbere, navuga ati je nshaka kuraba duhagaze gute, uri inyuma yacu, uri imbere yacu, abo bantu baduhagatiye bimeze gute, bisaba ko dukora gute kugira ngo abantu tubarengane. Nca ndabona yuko buri match yose tuca tuyifata nka finale. Ya finale rero nagenda gukina mfise objectif imwe gusa: gutsinda, nta kunganya. Oya. Gutsinda gusa. Championnat yaheze équipe iri mu kibanza ca kangahe? Ca gatandatu. I match zose wakinye, imwe imwe waronka résultat zimeze gute? Est-ce que waratsinda, ko tumenyereye ko uri umukinyi atsinda cyane? Naratsinda. I match watsinze imitsindo byinshi ni iyihe? Natsinze ibitsindo vyinshi. Hari imwe natsinzemwo 7, kubera ko ico gihe navuga ati shaba dusumvye amanota mu bw'ibitsindo, natwe basi tuje imbere. Navuga ati ibishoboka byose ndabitsinda. Ibitsindo 7 uri wenyene? Yeah. I match yaheze yari ibitsindo bingahe? Umenga twatsinze 9. Mu bitsindo 9, Sandrine bafite ibitsindo 7. Wow, ubaye umunsi umeze gute, kuko n'ibitsindo vyinshi muri équipe? Je wari umunsi gusa je mbona ko bisanzwe, ko nashaka amanota 3, nashaka amanota 3, mugabo navuga ati ibitsindo byinshi bibonetse. Zose biboneke. Ya, byose biboneke. Yes, muri championnat yo muri Egypte bakumbura harimo abakinyi benshi kandi b'abakobwa mu makipe 12, ariko ukaba wavuyemo uri umukobwa atsinda ibitsindo vyinshi, bagufata gute mu Barabu, uri Umunyafrika, bon, uri umwirabure? Ubwa mbere je muri équipe yanje bari bamfata neza, barankunda. Cyane vyo Ntibampumirira. kwinuba? Oya, jewe ivyo bintu ntabwo nigeze ndabibona. Kandi n'ubu ntabyo mbona. Ya, rero. Ntacabuza ko nanje nokora n'umutima uri mu nda, mbona support y'abandi inyuma yanje. Yes, twavuze vyinshi ngene équipe nga mu Burundi ngene imeze, benshi kumengo bakina nko kwiryohera ku kintu kicaye n'akanoti. No musi bimeze gute? Bimeze gute uno munsi? Novuga yuko ubu no munsi novuga ko bimeze neza. Yeah, niyo mpamvu nakubwiye ati umupira aragera igihe ubona ko bari gukina ibyo kwiryohera, n'uwundi mwanya ubona ati nakazi. Yeah. Uno munsi uri ku kazi. Nka kurya wewe ukora akazi nk'ubu wivyo wewe wenyene. Ntegereza kuja gukora harya hantu. Ya, rero ariko iyo ubona yuko ari kwiryohera, swa turagenda canke ukareka. Ukabireka, ariko uno munsi uravuga ati ndi ku kazi. Ya. Agafaranga siko ko ari sawa. Apana, ndavuga ndi ku kazi. Niko kazi kanje, ubu niwo mugabo. Ubu agafaranga ni sawa. Sinidoga. Uri mu Je bakobwa nkomeye nta nakigo. Uri mu bakobwa bakina football b'abarundi kazi bameze neza. Bameze neza se ku mufuko? Ko muri Egypte barakwemera. Apana kuvuga muri Egypte baranyemera, none banyemera gute? Ego, umuntu azokwemera kubera bamweretse Yes. ishoboye. Kubera ko meretse, bon, kubera ko ushoboye, uno munsi umeze neza. Oya, ahubwo nibaza yuko nzomera neza. Ah. Yes, tugaruke mu ntamba mu rugamba rero. Équipe nationale intamba mu rugamba z'abigeme muri 2021 zaragiye muri CAN. Yari bihemeze gute? Kandi yari ubwa mbere baronse qualification yo kuja muri CAN. Ah, navuga yuko byari ibihe byiza kuri jewe, kubera ko niyo CAN ya mbere ya Burundi bwari bwitavye. Nanje mbona ndaparticipemo, tuvuga ati ni iteka ridasanzwe, kubera ko ugiye guhura nka ya migwi twaba tuva ku maradiyo za Nigeria, za South Africa. Ah, nizo équipe twabona ati izi équipe kabisa zizodukuramo umwuka. Nyene turakina bimwe by'iwacu nyene, twaravuga ati twebwe reka dukine kurya twakinye, kurya twabaye qualifié turiko turakina. Nuwo reka dukine kurya. Dukine imitima iri nyene mu nda. Yego. Gusa akoba ntikabura, kuko waba ugiye guhura n'umuntu akina za Espagne, za hehe, urumva utegereza kugira ubwoba ko ntimuba muri no ku niveau imwe. À part ni niveau imwe yo ku mupira, ni niveau mu bwenge, ntimuba muri kumwe. Ntimuba mwiyumvira Nta naho muba hamwe. muhuriye. Ntimuba mwiyumvira bimwe. Oya. Umwe yiyumvira Igitega, undi ugasanga ariko yumvira i Bujumbura. Ugasanga uri kwiyumvira ngaho i Bujumbura, niba yibereye i Madrid. Ego. Ako yumvira ingene umwami azobahezagira kugira gute, nako yumvira hariya mu wanyu i Muramvya. Kandi n'abandi nyene bakina bavuga ati iyi CAN tutegerezwa kwifata neza kugira ngo ige migwi yacu dukinira za Espagne, za hehe, itavuga ati no muntu performance yiwe yarasubiye hasi. Muga twebwe twari dukina tuvuga ati nane gashi n'ubundi subira mu Burundi, ariko ibyo dushoboye twaravyerekanye. Navuga yuko harya niho inguvu zacu zari zigera kandi twaragerageje. Muri rusange umupira w'abigeme uno musi ufatwa gute? Eske urashigikirwa nk'uko vyagakwiye ku bwawe? Umaze gusohoka, umaze gukina n'abantu n'abaprofessionnel batandukanye, eske umupira ngaha mu Burundi urashigikirwa nk'uko bikwiriye, kugira ngo dufashe n'abandi bakiri bato? Uno munsi aba U17 baragiye gukina na Kenya, baratsinzwe match zibiri kandi berekanye umupira mubi, bakinye umupira mwiza nubwo batsinzwe. Ariko mbega barashigikirwa nk'uko vyari bikwiriye? Gushigikirwa biravana n'ibyo uba ushatse kuvuga. Aya motivation, kumva ko umuntu ari ku kazi koko, yasivye ku ishuri agiye ku kazi. Nibaza ngaho yuko motivation kwanza muri football féminin bisaba ko ari wowe uyiha wenyine, nturindire iyo umuntu aguhaye. Niko numva nobivuga, kubera ko iyo batwaye twiteze motivation ziva ku bandi bantu, byari kutugore tutaba dufise twebwe, iyo tutaba turi motivé twebwe nyene. Ibibanza bisaba kwanza twebwe ko tubanza kuba motivé, hanyuma izo motivation tuzironka tutazironka. Yeah. Yes, badusoza ingendo cyacu. Uno musi uri muri Egypte, waravuye mu Burundi uja muri Tanzania, uno musi ugeze muri Egypte. Intumbero ni imbono yawe ni iyihe uno musi? Mbega uri kuviza hehe? Uracari muto ku myaka 25, ningahe kwanza? Imyaka 24. Imyaka 24. Yes, ku myaka 24 yawe uracari muto, uracyafite amaraso gikomeye. Imbono yawe ni iyihe? Imbono yanje ni kugera kure hashoboka. Tukumve muri Barcelona. Kure hashoboka. Urumva kure hashoboka. Yego. Hari ikintu dukunda kumva muri football, umukinyi akaba afise umu manager cyangwa umu agent wiwe. Est-ce que uba umufise uno munsi wewe? Kumva uri professionnel. Ndamufise. Wow, umurundi abantu wahe? Ni Umukenya. Umukenya. Ubona ko ari sawa icyo tushobora kumva muri Barcelona cyangwa muri Real Madrid. Ah, ni ubuntu bw'Imana, n'ubu ntaco nakoze. Gusa twebwe bisi dusaba gukora, dusaba gukora, kudacika intege, kumvira ababa bariko barakwereka ibyo utegerezwa gukora, no kugira discipline. Discipline yo nico kintu ca mbere, kuko novuga yuko si vyinde rirenze, ariko novuga yuko biri mu bintu barabiye kugira ngo ashobore kuba muri Tanzania. Akabazo kandi akazanye no muri football y'abakobwa, muri équipe nationale y'abahungu hari abakinyi badugijwe na équipe nationale canke n'imigwi yo mu Burundi, mugabo uno munsi badashaka kuza gukinira igihugu. Mbega ntihazogera igihe nawe bo bagutuma ko muri équipe nationale, mugabo akavuga ati: "No, sinzi"? Nibaze yuko bajya batareka kuza kubera ko bashatse kutaza. Haba hari imvo itumye bataza, haba hari impamvu, kubera ko ntaworeka kuza guserukira igihugu ciwe kandi abona n'ubundi araretse kuza nta handi hantu aja guserukira ico gihugu ciwe canke aho handi yoba yarose. Ni mpaka uze guserukira Uburundi bwawe, urumva. Nibaze yuko abataba babonetse n'abataba barose amahirwe yo guhamagarwa canke aba bafatiriwe muri ingorane. ibi na biriya ya. Uno munsi muri rusange ni ikihe kintu ushobora gutera intege abigeme bariko batangura gukina football, n'abigeme uno munsi bariko bakina football muri équipe nationale, harimo aba moins de 17, harimo aba moins de 20 n'abandi bagiye batandukanye? Uno munsi umukobwa ashaka gutangira umupira, benshi babibona nko kumengo ni ugutinya, donc yo cyenda za kuvyubahuka kwe kuja gukina football. Bimeze gute? Ikihe kintu ushobora kubabwira? Icambere je nobabwira ni discipline, hama bakagira bakifitira confiance, yabigirire confiance no gukora ikintu bagikunze, c'est tout. Nta bindi birenze. Yes, twizeye yuko nawe mu minsi iza tuzobona hari abandi bantu bariko urashigikira kumbura kugira ngo bashobore gukomeza impano zabo. Je nibaza yuko ndose opportunité yuko nabikora, kuko nanje hangeze nuko nafashijwe. Dushimire Willy cyane. Cane gose. Patiri Willy. Navugwa mu izina. Patiri Willy, warakoze cyane gose, kubera ko n'umusi tuba tumuzi Sandrine Niyo Nkuru, tuba tuzi ahageze muri Egypte, niho bamubona nk'umuntu akomeye cyane. Yo uba utaraserukira igihugu c'u Burundi, hari igihe baba baragutwaye. Abandi bantu bari ibindi bihugu. Ibindi bihugu. Birashoboka, ariko nta kibera ubusa. Yes. Abakinyi bakina football b'abakobwa benshi nta mugambi baba bafise wo kurongorwa. Mbega bimeze gute wewe? Wiyumvira ko uzorongorwa? Je navuga yuko si imigambi baba bafise, kuko buriya buri kintu cose ni mu mutwe. Ni nk'uko wewe uriko uvuga ibi bintu kw'iradiyo canke iki, ugasanga hariho uwundi avuga ati: "Ivyo bintu ntavyo nogira." Rero novuga buri kintu cose ni mu mutwe. Hama wewe? Nawe wenyene ubwiwawe. Hama wewe rero bimeze Jewe gute? Kugira ngo ubibone, ndakwereka impuzu nambaye ibintu vy'abamama, niho uca ubona ati kumbe wewe urafise vision canke ntafise. Yes. Ku buryo waba ufise umuntu muri kumwe n'umuntu? Yes. Vya vrai? None se oya, ahubwo naciye nsanga namwe mudutahura kutariko. Kubera ukuntu nyene tuguma twiruka, twiruka, twiruka. Ibintu dukina ntibidusaba kwambara ibintu bidufata, bisaba twirekure hama dukora ibyo iwacu turi à l'aise. Muri football z'abigeme barakunda, haravugwa cyane ibintu by'aba lesbiennes. Ivyo bigukorako? Ah, nibaza ivyo naciye ko atavyo bigeze binkorako. Ariko muri bagenzi bawe barabibona? Birangora je gucunguza umuntu. Sandrine, reka ndagushimiye cyane rero. Murakoze cane namwe. Nizere ko n'ikindi gihe uzoshobora kandi kuduha umwanya tuganire, tuganira ku yindi saison uzoba wagize uyu mwaka. Karibu. Uzosubira inyuma ryari? Cane. Ya, si kera. Ah, muri nandi. Tukwipfuriza amahirwe kandi. Murakoze cane. Yes, merci beaucoup mwebwe mwese mwadukurikiranye, abakunzi ba Magic Channel, abakunzi b'umupira w'abarundi, abakobwa ndetse n'abahungu, abakunzi b'intamba mu rugamba. Kumbure Sandrine Niyo Nkuru mumushigikire, mumukunde, kuko n'umukinyi vraiment ageze mu kibuga ntava adatsinze ibitsindo biri hejuru ya bibiri. Iyo yatsinze kimwe, nababwiye ko ababara, arashavura cyane. Bingwako. Yes, ndabahishimiye cyane gose rero. Ndabibutsa kandi kugira subscribe, like na share ku biganiro byacu bigiye bitandukanye. Ndabibutsa kandi kugira ngo dukwize 100,000 byo badukurikirana kuri rwa YouTube, muze gusharinga ibiganiro byacu bigiye bitandukanye. Asante sana. You and me.